Atomstrom. Na hej, když od lampu koštan časníkovi předám, dostanu snad 5 euro. Za co by lampu euro třeba zrobil? Ta lampa mnie strzeli. Spodnie, ale mam ideę. Gdyż lampu poriadnie w urydziu, to sochnienie świeci, dostaną uczestników raz na 10 euro. Dzieci, macie się nocnik zuchu? Chciałem dostać? Dziękuję. Puść mnie won! Puść mnie won, Aladino! Puść mnie won! Kaj se mi to včeš, Aladino? Je tak libe, Aladino? Wow, ty możesz kuzwać. Hej, wiezo, szako sędzini. A doky jsem je umožil, spěnu tebi 3 přečam. O, cool. Jako první přeju sebi. Ja chcę instrument razmóc, so byś mój sobu człowieku służbu zaweselić mu. Żam problem. Tule masz jedną piszczoku. Pospytaj to na raz. Wiesz co, Ginio, ja chcę mieć żeby tylko suszonych krajach był. A mój problem był przeco, co nie się mogę z ludźmi rozmawiać. Moje drugie dzieci dusie, ja cię rzecz naukniesz, których ludzie w wszelakich krajach rozumieją. Ach, te lahke przecie. Nitko, bo któryś rzecz, któryś mój sobie 12 słowiańskich krajach dorozumieć. Jedwaj ci? He, kalkuda. No serbszczynu, nie se da to wiedział, dojdzie si na przykład do polskiej, czeskiej albo serbskiej, a będziesz pytać, co cię ludzie zrozumią, kaj se sobie to psiał. Ej, Gini, ty tam mogę wejść. Serbszczynu ja mnie że ma mać nauczyła. Haj, ale nie jsem dotaj z mužity došpil, sobie ju ty zvonka mužice naložilo. Masz prawie, to mi docela wiadomo nie wie. Mejdziak, za to te dopoznacie. Proszę, a kojże zaskiše, mudry, a z mužity ty serbščinu jumve v Ukrajinu spyta.
ciężkie przyjście. Dybił przemyslić. Aladino, syty zwolniły za tute przyjście twoją najlubszą rajku oprowadź. Moją najlubszą rajku? To je poprocie wielki popor, kiedy ty o tym nie żadasz. Ale okej, przyjdzie je przyjdzie. Dewie, tu szupytaj się proszę z publikuma dziecko, który mnie na twoim przestrzeńcu liczyć. Przecież możecie z moją siostrą tam liczyć. Ty jesteś wielki. Ty się leczysz. Ty tam słuchaj masz. Tyś ty? Pójdź z tobą. Hej, to bych przyjciu ci. Nitko smój kwit, Aladino. A wy, lube dzieci, si spamiatujcie, sztuś pilnie włóknie, a pilnie dzieła nie trzeba żyrnąć żadnych szkuzów. A jeżeli nie wyście si radu, potom prasicie so tych wielkich duchów, waszych starszych.